Caan ṭha a kan petu kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Hakha Thar Tipil Khrihfabu tuanbia chimnak caan ka hmuh caah kaa lawm. A tawinak in kan rak chim lai. Cauk te kan rak in phawtmi hna zongah khan Hakha Thar tuanbia tiah nan ti i a tingco zong nan um lai i a tingco lo zong nan rak um lai. Hakha Thar Tipil Khrihfabu i kan tuanbia hi kum 12 kan si chungah kan hmuhtonmi a tam khun ko rua tiah kan ruah caah nihin biakinn thar hmuhnak te ah hin chim loin kan um khawh lo caah hun chim kan timhnak kha a si. American Baptist Missionary Union nih Reverend Arthur Carson le a nu Laura Carson cu Laimi sinah thawngṭha chim ding in an rak thlah hna i 1899 kum March ni 15 ah Hakha an rak phan. Kum sarih hnu ah zumtu pakhat Pu Sia Thaw an timi kha an rak hmuh. 1907 ah Reverend Sang Ling kha a lung aa thleng ve. Cun 1946 ah a tawi a hran in kan chim ahcun kum 40 leng hnu ah Hakha khuahlun Sanghlung in Pu Ral Ci kha a lung aa thleng. Siangbawi te an phanh in hi a lung aa thlen hlan. Hakha khuahlun cu chiatnak an ton ah, ṭhatnak an ton ah zu le sa in aa hnem i aa lawmhpimi an rak si. Cuticun 1950 kum li ahcun zumtu pahra an si. HBC lungbiak innpi ah rak i pum an si i sihmanhsehlaw zan ah pumhnak a rak hlat deuh caah pe 20 pe 30 in thing inn dot khat an rak sak i cuka inn ahcun nithum zan le zarhpi zan an rak i pum hna. Cu innte cu techin fapar tiang an pum i HBC i Sunday School aa pum kho lomi kan fale hna zanlei sang te ah kan u le hna nih Sunday School pumhpinak biakinn ah an rak hman ṭhan. Hakha Khualum hi HBC ah hmunkhat tein kan rak i pum i kan sang hi aa vangza deuh caah ṭuanvo ngeitu pastor sayate nih zohkhenhnak zong a har. Cun cu lawng si loin pumhkhawmh kha kan dai a thlang. Nikhat ni in zarhpini tiang inn lo rian kan ṭuan. Zarhpini hi dinh caan a si i chungkhar khar lennak, cingla rualchan i lenkainak le saṭil kawlnak ah zarhpini hi a hmangmi tampi kan um. Cu tikah sang zohkhenhtu kan Khrihfa upa hna an lung a rawk i khua an khang. Zeitindah thlarau lei hin kar kan hlan khawh lai tiah an tuak tikah kan sang chung te ah hin biakinn a um a si ahcun cuti te cun pastor nih an kan hruai lai i nuhmei ngakṭah kan zohkhenh khawh hna lai tiah an ti i biakinn sak ding in timhtuahnak an ngei. HBC ah nawl an hal. HBC nih lungtling tein a rak cohlan hna i biakinn saknak nawl an pek hna. Kan pale nih kan nule nih biakinn saknak ding caah thazaang cu a rak um lo. Asinain biakinn sak hramthawknak dingah tiah an ti i phiang lo an rak hrawh i kum khat. Cucu an rak zuar i 8500 an rak hmuh. Cu 8500 cun biakinn saknak ding ca i rian an ṭuan paoh ah chuncaw caah hman in biakinn hi an sak. HBC hruainak innka king te ah bawmh hal in an kalpi hna i cuticun biakinn pe 85 pe 40 tlak rawh nawking dot tiin sak a si. Hi lio ah hin HBC in a lang in zoh a si i cu lio i biakinn a kan sakpitu a kan sakpitu le Khrihfabu a kan zohkhenhtu pastor hi Reverend Dr. Stephen Lian Uk Ling a rak si. Kan caah har ngai in a kan temhtuarpitu kan pastor pakhat a si. Kum 2005 April ni 22 ah cu biakinn cu Pathian sinah pekchanhnak te kha kan ngei. Cu ni thawk cun kanmah dang tein HBC hruainak in khan pumhnak te kan tuah. HBC nih February ni ruk kum 2006 ah thluachuah an kan pek. Cun HBA nih February ni 25 kum 2006 HBA Triennial meeting pi ah local a kan pek i cu local kan chuah lio i kan pastor hi Reverend James Biak Peng a si. Cu lio ah Khrihfabu inntung 219 chungtel dihlak hi 1200 kan rak si. Pastor panga, cun zung rianṭuantu hna le Khrihfa upa pahlei nih Khrihfabu te hi kan rak kilven. Biakinn kan sak i kanmah tein kan i zohkhenhnak a tlam a tling tiah kan vun i ruah in kum hnih fai kan i pumh ah electric mei sawt ruangah kan biakinn cu kan ruah lo piin kum 2008 November ni 24 suimilam 11:30 ah mei nih a kangh. Tarnu tarpa hna an ngaih a chia i ngakchia zei thei lo zong nih kan biakinn te cu mitthli he kan rak cuan. Kan ruahchannak a dong. Zeitindah khua kan sak lai timi kan rak hngal lo. Sihmanhsehlaw hi lio zongah hin Reverend Simon Thawng Hmung Hakha i a um lio a si i kha biakinn sa cu zok u biakinn a kangh caah pumh loin maw nan rak um sual lai? Mandalay ah plastic ca u law bawk tong u. Pathian cu khoika paoh ah um caah Cuticun pum loin vaivuan loin nan rak um lai tiah an ti i cuticun bawk plastic bawk te cu kan rak tum. Cuka hmun ah cun thlaithar siseh, cun Christmas siseh, kum thar siseh kan hmu. Thlapa thlarih chung cuka bawk te ah cun kan i tum. Thlali chungah kan pa Reverend E. Mang Kio Thang pawl sak kan timhmi kha ngan deuh in kan sak lai tiah kan ti i pe 60 pe 30 in a cung thing a thang takruh in kan sak. A cungah kan i pum i cuka hall chungah cun kum nga chung kan i pum. Hi kan biakinn kak lio zongah kanmah nih cun kan sual kan palh ruangah maw Pathian nih dan a kan tat asiloah zei ruangah hin dah biakinn hi a kamh? Mi tampi zong nih Hakha khuahlun cu an sual an palh tuk caah Pathian nih dan a tat hna tiah an kan ti. Mi hmai kan rak khap lo i kan mit kan rak let ngam lo. Cuti i kan um lio ah Kaki tein miphun kip nih ramchung ramleng a ummi fanau hna nih kan hngalh lomi zumtu hna le Khrihfabu hna nih Cu kan ngaihchiatnak, kan mitthli tlaknak le kan ningzahnak hmai kha an kan hun i biakinn saknak ding caah thazaang kha an hun kan pek ṭhan. Biakinn sak ṭhan ding in zunhra ni sarih kum 2010 ah Reverend Simon Thawng Hmung nih biakinn inn lung a thlak i kum 2013 October ni 20 ni 19 ah kan dih i October ni 20 ni ah hin cu biakinn te ahcun pumhnak kha kan ngei. Cun Pathian sin i pekchanhnak, Biakinn thar Pathian sin i pekchanhnak cu a voi kuanak CACC Triennial Meeting he kemh in April ni thum in ni nga tiang April ni nga ni ah hin a lungsa tein kan tuah. Kan lunglawmhnak a dai rih lo, kan thanuamnak a dih rih lo, kan i lunghmuihnak zong a lo rih lo. Cu lio ah cun 2015 July thla ni 28 hrawng in vawlei kah hi aa thawk i cun nithla ni 30 zan cacun nili zan ah hin kan vawlei cu a tolh dih i kan inn lo um a ṭha ti lo i kan biakinn chungte hi kan himnak a si rua tiah Thlang Um le Kodung nih biakinn te hi an rak panh. Hnuk lengmang in ngakchia he tar he biakinn chung te ah cun himnak an kawl. Sihmanhsehlaw vawlei a si caah cu bantuk hi himnak kan kawl lio zongah kan biakinn zong cu a cak dih. July thla ni 31 kan biakinn caah upa pawl pastor te kan mitthli he khua kan khang. Zeiti a si zongah chak um sangte hmun a himnak te ah Khrihfabu te kan i tung lai i cuka te ahcun bawk kan ton ṭhan lai i cuka cun Pathian kan thangṭhat lai tiah kan ti. Sihmanhsehlaw kan i tinh ning bantuk a si lo i vawlei a rawh ning le tiva a lianh ning a har tuk caah zoh awk a ṭhat lo caah Hakha khuathar lei nih an rak kan chimhlawm i cuticun ni 31 ni hin duhsah tein a kal a tli na cun a tang rih na cuticun Hakha khuapi hi kan i ṭhek. August ni hnih hi Pathian ni a si kan hmang kho lo. Kan tarnu, kan tarpa hna mi inn leng ah an ṭhu i khuazaza an ruat. An mitthli an thlak i ruahchannak a ngei lomi bantukin khua an sa. Pastor te an kan hnu ah an mitthli a luang. August ni 9 kum 2015 ah hartong vialte khuave liote cun kha dangdang in a rami vialte hmunkhat te ah Pathian biakṭhinak Carson Tipil Khrihfabu nih an kan ngeihpi i cuticun Carson Tipil Khrihfabu ah kan i pum. Cu hnu ah hiti i pumh loin um lengmang hi cu Khrihfabu hi kan i tinh ning a si lo caah tiah Hakha Khuathar Carson Tipil Khrihfabu sinah nawl kan hal hna i zanlei sang lengmang ah annih pahra in 12 tiang an i pum. Kannih hi nazi pakhat in pathum tiang kan i pum i cuti te cun Pathian thangṭhatnak caan kha kan rak hmang. Khuathar nu le pa hna nih a phunphun in a lamkip in an kan zohkhenhnak, an kan dawtnak hi zeitik hmanh ah kan philh lai lo ti kha hika zawn hin vun langhter ka duh. Kan um ṭhutdirnak ding caah cozah lei le nawlngeitu hna nih hika hmun thar te hi an kan pek lawng si loin cozah sakpiakmi inn te zong an hun lim hniahmah tikah May thla ni 15 an hmuh bik nan i ṭhial lo a si ahcun camp hi kan ṭheh cang lai caah May thla ni 15 hlan ah i ṭhial u tiah ti kan si i cucaah cun Hakha thar lei ah duhsah tein a rak i ṭhialmi kha kan vun tam deuh tikah Muhtual leng in sak ding kan timi kha pe 30 pe 60 in dot hnih in kan sak i a cungah Pathian thangṭhatnak kan tuah. Cun a tang hi tualleng ngakchia sianginn kainak ah kan hman i July thla ni hra kum 2016 ni in hi Hakha Thar te ah hin i pumhnak kan ngei. Kan rawh kan ralh caah khuachung i a tangmi kan um. Station lei i chungkhat cingla rualchan sin i a caam rihmi kan um. Khuathar ah a caam rihmi kan um i cun hmunthar lei ah a rak i ṭhial cangmi kan um hna tikah cuticun mawṭaw tein kan i dong kan i hlah i hika hmun ah hin pumhnak te kha kan tuah. I rawh le ral a si tikah zei kan tuah lai i zeitihin kan ṭhu kan dir lai tiah khua kan ruat kho lo. Cu lio ah cun Reverend Simon Thang Hung nih a kan rak rat hnawh i biakinn kan san hna lai. Mah ti hin kan tuah lai, hiti hin kan tuah lai, tangka zong tampi kan dih lai lo, Pathian nih a kan umpi ko lai tiah thazaang a kan pek i cu tikah cun biakinn sak hram vun thawk ding in kan tha a vun kan thawhter. Kum 2016 October ni 24 ah amah Reverend Simon Thawng Hung nih biakinn inn lawng cu thlacamnak in a chiah. Cun cu ni thawk cun biakinn sak hram te hi kan vun thawk. A itmi kan thinlung kha a vun i hlau i Khrihfabu chungtel tete chung zong in thluachuah hmuhmi donmi tete pekchanhnak thinlung te zong kha an vun ngei i cun cu lawng si loin kan Pathian nih hin kan rawhralhmi hi Zei ruangah zei hi dah a kan timhpiak ti hi minung sinak in kan hngal lo nain kan minung sinak in kan ngaih a chia i kan lung a rawk i hnabei dong in kan rak um nain Pathian nih a rak kan timhpiakmi a um zia kha kan rak hngal tawn lo i asinain cu harnak chung cun Pathian i a lianhnganhnak a kan dawtnak kha tampi aa phuang. Zumtu ramchung, zumtu Khrihfabu dihlak, zumtu pumpak si hna seh, cun cu lawng si loin ramleng i kan fanau hna le zumtu kan hngalh lomi hna tiang in khan siseh, zumlotu sin zong in siseh, bawmchantu tete kha Pathian nih a vun kan pek i Cuticun kum hnih hmanh a rau lo kan ti lai cu. Cu ahcun Pathian nih hi bantuk biakinn dawhpi amah sin nihin ah pekchanhnak pekchan kho ding in biakinn a kan saktertu a si caah hin Pathian min thangṭhat lo in kan um kho lo. Nihin ah hi biakinn Pathian sin pekchanhnak ah kan telpitu zumtu nu le pa nan dihlak cungah kan i lawm. Nihin i Pathian kut thiang chungah kan chanh i nan kan chanhpimi hi biakinn hi Hakha khualum nih siseh, hmunkip kakip in a rak rami a rawkral i hika hmun te hmunthar ah khua a sami Khrihfabu kip le zumtu kip nih kan lungrawhnak in mi hmai kan khah lonak in cun kan ruahchannak le kan zumhnak a pilnak in nunnak kan hmuhnak biakinnpi a si i cu thil vialte chung zongin kan i hlihphuahnak biakinnpi. thlaza kan campi rih ko u timi kha hun chim kan duhmi a si. Nihin i Khrihfabu kan i hruai ning zong hi Khuachung ah kan um rih, peng leng ah a ummi kan um rih i cun hika Lungphun tlang le Nahau tlang tiin kan um i veng riat in kan i ṭhen. Lungphun tlang ah hin veng hnih ṭhen a si i Lung, lungphun veng le vatbo veng, cun zinghmun chokhlei veng tiah veng thum in an si. Hmunrawn hi Cangsih veng ti a si i Nahau tlang lei ah khin Nahau veng le Sianginn veng tiah hika Hakha Thar ah an kan i ṭhen. Cun veng leng i a ummi veng khat an si i inn 20 le inn khat an si. Khuahlun lei ah a ummi hi a tang hi an um rih i inn 20 le inn hua an si. Nihin ni ah inn tung in inn 200 le inn thum kan si i member in 796 kan si. Pastor hi kan dihlak in pasarih kan si. Sihmanhsehlaw local a kan chuahpiaktu, a kan chuahpitu Reverend James Biak Peng hi Amerilu Chin Christian Church nih USA nih an rak kan hal i cutikah kum 2015 September thla in a kan kaltak. Cun Reverend Dr. Hrang Hlei hi kan pastor a si i anih zong hi Indianapolis ah pastor ding in an kan hal i USA ah pastor ṭuan ding a si. Sihmanhsehlaw nihin ni ah hin hi bantuk tein biakinn luh ah a rak kan kalpi caah kan pastor Reverend Dr. Hrang Hlei cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei timi zong kha vun chim chih kan duhmi a si. Pastor Hmun Cer Chin hi Germany ah Bible sianginn a kai cuahmah lio a si. Atu i hika hmun i a ummi cu Pastor Lai Cung a si i CACC ah rian a ṭuan lio. Cun keimah hi Reverend Ṭha Sung ka si. HBA ah rian ka ṭuan lio a si. Atu i Khrihfabu a kan zohkhenhtu bik hi Reverend Ram Kian le Pastor Kap Lian Thang an si. Evangelist in Evan Tin Peng Mang le CE Director ah Sia Peng Hmun Ceu nih Khrihfabu te hi nihin ah hruaitu dihlak bawmhnak in an kan hruai i an kan kalpi timi te kha vun chim ka duhmi a si. Hi bantukin nan dihlak hi bantukin kan lunglawmhnak a kan hrawmpi i kan ngaihchiatnak mitthli a kan hnawttu zumtu nan dihlak cungah kan biakmi Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh.